Raos. Oke guys, kembali lagi di channel saya guys. Oke guys, ya maaf. Menggoda dijawab nih. Kembali lagi guys di channel saya. Di sini kita mau makan ayam 1 ekor utuh ya guys, bersama dengan apa ini namanya, bakso sawi, nggak tahu ini apa sawi, nggak tahu saya nih guys, sawi apa namanya guys, sawi klewer nih guys. Sama timun guys, dan nggak lupa juga nasinya guys ya. Berhubung kemarin hari raya Nyepi pas juga puasa ya guys ya, sekarang menu buka puasanya guys. Oke, sekarang mari kita eksekusi guys. Cuci tangan dulu guys. Oke, sebelum kita makan kita doa dulu guys ya. Udah mulai. Selesai. Oke guys, kita eksekusi guys. Lihatin dulu ya guys ya. Ini ayamnya guys. Oh. Bah. Ini guys, suapan pertama untuk kalian guys ya. Makanlah. Oke guys, kita eksekusi guys. Dan ini dia guys. Nah,
Gas langsung habis. Mantap itu ini guys. Mana sih? Apa yang ngunyah saya guys? Ini guys ekornya guys. Oke guys, cukup di sini dulu ya guys ya. Saya mau lanjut makan dulu guys. Apa nggak konsen saya bicara ya guys. Nanti apa? Waktunya kelamaan guys ya. Saya mau lanjut makan dulu guys ya.
nggak ada guys. Oke guys, udah selesai makannya ya guys ya, udah beres-beres juga guys, jadi bersih guys. Jangan lupa kita minum guys, aqua guys. Oke, jangan lupa tonton terus video-video saya ya guys ya. Jangan lupa subscribe, komen, like, dan share ya guys. Sampai jumpa lagi guys. Dah.